Adapun pakaian resmi dak Pengulu terdiri 9 macam, iaitu 1 badeta panjang bakat tua, 2 berbaju hitam balasariat, 3 sarawal lambuak guntiang Aceh, ampe laki sesampiang hingga lutui, 5 takanak cawek ikat pinggang, 6 tasisi karih nan sabilah, 7 di bahu tersandang kain kaciak, ke-8 memacik tungkek dan sabatang, 9 mata rompa solok bersapi. Tentangan deta di kepala, badeta panjang bakat tua bayangan isi dalam kulit, panjang tak bisa orang ukur, lebar tak dapat orang bidai, selilik lingkaran kan yang ikat setuang di kepala, atau memakai saluak timbo, batiak bernama deta Jambi bertulis kalimah Arab berjanjang lipek bertangguh ujung tersimpan tarasio. Tiok katuak berundang-undang, tiok liku akan menjala, dalam karui budi merangkak tabuak dia faham tiok lipek. Lebarnya pendinding kampung, panjang pendukung anak buah, hamparan di rumah gadang parauk gunjong nampek. Itulah rasio ilmu Pengulu nak. Panjang dikumpah jadi deta, laweh dilipek jadi saluat. Sinan terhimpun kearifan, tandonya bijak candokio langgam pemimpin Minangkabau. Berbaju hitam gadang langan. Langan tersensiang tak pembangih bukan karena dek pamberang, tapi pengipeh angin nak dingin pengikih miang di kampung pendinding bala maimpok. Siba bertanti timba baliak mengilik mengali mantang tertutui jahit pengkalangan, tando mauleh tak membuku membuhu indak mengasan. Lawi ditampuah tak berombak, padang diturui tak barangin, pandai magak magiahkan. Langan bermiliak kiri kanan, bamisiah makau keamasan, laweh berapi jinan ketek tando orang gadang berpengiriang. Indak basaku kiri kanan pantang menyimpan mandokkan, jujur amanah laya batin indak panaruah sipek dandam bananan tidak tersembunyi. Lian alapeh tak bakat tuak babalah sehingga dado, urang bersifat lapang hati alam laweh padangnya lebar, tak runtuh gunung dek kabui, tak karuah lawi dek ikan sabar jurila martabatnya. Tagangnya baleo-leo, kanduannya badan tiang-tiang, baik manih pandai melulua, elok buruak pandai menyimpan sinan rasio kabesaran. Sarawah hitam gadang kaki, kapanurui aluan-alurui, penampuah jalanan pasar ke dalam korong jo kampung Sarato Koto Jenagari. Langkah selesai bau ukuran martabat nan anam membatasi, murah jumaha ditampeknya, bayo mangko bakato batolan mangko bajalan. Tanah kudarang dinan hitam paham hakikat tahan tapo manahan sudi jo siasek Sarato tanyo jeda awa. Kumanan tidak kelihatan budi jo paham tak tajua martabat indak tagadai. Bapantang kunyang dek kuni indak lama karena santan laya jabatin saukuran. Saruang sebidang atelutui kayo musikin alamaiknya ado batampek cie-cie. Lurih dalam tak boleh sentiang patui, sentiang tak boleh dalam di daun hati, tarajunya mungkin je patui papadanan. Tanah na merah basakalai batabua bintang sabali, tando barani karena bana dipagai ilmu je marifat sumarak di dalam koto mencayo masuk nagari. Cawek je suto berjumbaya, lai sahito pucuk arabuangnya baradai berjumbai-jumbai, panjang nan tangah tiga tampuk pelili anak kemanakan. Tak cicia patut dijapui, tak serak ke dikampuangkan panjare akabudinya pemawi jiwa batinnya. Nak kokoh luar je dalam, nan jinak nak makin tanang nalia jentabang jauh. Kabek sabalik buah sentak kokoh tak dapat urang ungkai. Guyahnya bapantang tangga tahu rasio rarak surang. Lungga ibarat laki dukwah. Babuka mangko taurak, jorundiang mangko kaungkai, kata mufakat penyingkoknya. Di bahu tersandang kain kaciak, kain cindai nampek sagi, pahapuih paluh dikaniang pembalui luko dilai palampok curiang di batin. Syariat parisai dado ujuknya pagar luar dalam dinding tak mungkin rompak lai. Dirantai kunci tagantuang, banyaknya salapan baleh. Joko ditinjau alamaiknya tiba di masuk ke lapangan pembuka peti kabaragiah, kok tiba di masuk bansai pengunci puro kau si cekia. Kalau diadat nama pakai di tiang panjang Simarjo lelo sinan pusaku bajuntainya pausai aluang bunian. Bayak digantang nan tetaga ataupun cupak nan baisi, dikunci simpanan adat nak kokoh barih balabe. Sinjatunya karih kebasaran sampiang dicawek ketampeknya. Sisiknya tanam tabuan, lataknya condong ke kida di kesong mangko dicabui. Lakuaknya dua tangah tiga di tengah mangko nyeluruh tambah kau juang makin runciang menuju naraca hukum.
Bapantang sembarang sinta, bau berpikia ke belakang pikian lebih 2 kali. Patah karih di pintu mati, patah lidah di pintu kalah. Gembonyo tumpuan putiang tunangan ulu kayu kamai. Kokoh tak ragu bambalau guyahnya indak malungga pantang mahangok keluar badan. Luruhnya dirantang banang, bantua dimakan siku-siku. Kok bungka manahan nasah hukum madia manahan bandiang kalau bana manahan tiliak. Mato nan tajam balik balah sanyau puluh ju gembonyo. Pantang malampeh ke gurinda tajam tak singgah ke asahan haluih tak ragu dek bakilia. Mamutuih rambuih dikambuihkan sekali haram melukoi. Ipuahnya turun dari langit bisonyo pantang katawaran jajak ditikam mati juo. Pamenannya tungkek kayu kamai ujung tanduak kepala perak luruh sabatang tak bajupang. Panungkek ada jupu sako barih tetagak nak jan condong sako nan tetap diinggiran. Gantang nak tagak jalan juangnya sumpi nak tagak joisinyo adat nak tagak jolimbago. Dia tungkek jauh ditunjukkan dan nampia bisa dikakokkan. Di kambang koknya talipek di kakih nyampang talamun di sigi kok dinalakuang. Solopnya terompak kulit basilang menyiba ampu tabokak jari nalimo. Tapak taba tumiknya tinggi pulano dari buludu pengungkuang sebalik kaki. Maniak tekarang di atasnya. Berjalan bahaleh tapak, bakato bahaleh lidah berjanji bahaleh insyaAllah. Jalan salangkah maduk suri kato sapatah dipikiari. Kok sasik di ujung jalan kembali ke pangka jalan kupuat tobat gawa maisi. Salah ke manusia minta maaf, doso ke Tuhan minta ampun, silaturahim salamunyo. Onak kanduang balahan nyau timbalan diri badan ayah datuak panungkek di kaumnya calon pangulu di negari. Cukuilah hingga niko dulu nak curai peparan dari ayah setantang masalahnya pangulu sepanjang adat nambah pakai. Sadobarehlah ayah tanah rai simpanan lah tak buka tak curah dalam wasiat. Lawi tak penuh dengan ikan naka tak penuh juelimu. Kok kurang cari tukuaknya baluak timbunlah surang supaya langkok samparono. Tantang nangko katoba sudah nak rundiang dekare di bukunya. Sayok patah tabang meranti api padam puntong punyanyut indak mungkin disambung lagi. Ibarat nasi sakapa umpamo ayah satagua. Cukuilah baka dari ayah penangkal apa sementara rantau nan jauh ke di jalang. Utang de ayah pepembari tiang de anak makan. Setitiak sangko lalawi sabingkah jadikan gunung olak-olai perintang rusuh. Ko elok ratak tangan nang yuang menyang taruak sale daun. InsyaAllah nyobaran tiang badahan-dahan rimbun rampak babuah labek makanan urang sanagari. Itulah cito watiaya pinta je pinto kanan satu doalah jua memenuhi. Kapado orang banyak di nagari di kampung atau di rantau keniniak mama alamaitnya. Nyampang takacak dinalai balungguak tuah kebesamu. Joko tabaco dengan bukan cilako diambo surang malulah nyato ke digungguang. Teradok sumbangnya salah sasek gawa ambo membilang senjang teraju perundiangan jangga di dalam kato-kato rila je maaf dipuhunkan lapehkan ambo dari hutang usah menjadi buah tutua. Awanyo salam pembukaan kemudian salam penutupan. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.